Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 17 tarík Epril 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniyai bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormat militari sordar Min Aung Hlaing Bormar raza boni baade Bormar faní kélar nuwa bosór loi foila din aijja 4335 zon ziyólor kodi eri diyé muktalif ziyól ókkolottu. Héçe bútore NLD hókumotor raza óilde U Min o asé. Héçe bútore ziyólor kodi ókkolor sáza maf goijjé dé héçe dofa 401 zibá artikel asé híba loiyaré beci issá sáza ókkolor mokoror goijjé. Héçe bútore sáin fottor diya foijjé dubara golti nogoríbou, zodi golti gorédde óile ar motto gireftar goillé maf gorí diyé dé sáza iín o fúañti háça foribóu héen hoói. Yar baade zibá Bormat NLD r raza óilde U Min asé, yá uggwáre zibá moddima lagail híbare ekarar nógoré, dostokot nógoré, foromor mazé kosúri yián ain nógoré héen hoói. Yar baade yó NLD r boyan mutabek yá uggwáre lisor mazé raikké ar ehón íbar góror mazé foóñsai diyé héen hoói yó Bormar kissú midiya ókkolor mazé yó lekédde asé. Ar edda hottú íbaye aijjó dostokot nógoré híanolla hotá nóbone, mogor eri dibar lisot asé dé hían óide ói héen hoói hoiyé dé asé. Yar baade eri diyé dé éçe bútore 159 zon baar decor kodi ókkol asé, ziínore artikel 204 loiyaré ítarare zar decót taré foóñsai dibou. Yar baade ziín umor kodi sáza asé, ítarare yó umor kodi sáza maf gorí diyaré 40 bosórot aní diyé, motolob 40 bosór limit diyé. Héçe bútore ítaralla aró opcon ókkol raikké mamela goríyaré ziyólore homai faribóu dé héndilla. Yar baade mamela yián militari jeneral Min Aung Hlaing nuwa raza boni baade pablikor saportolla ar dec duniyar himayotolla buliyaré ziyólor manúic eri diya ham yián goijjé héen hoói yó kissú midiya ókkolor mazé lekédde ettú zana giyé. Ar éçe bútore Ruáingga kodi hozon asé nái ar hon ziyólottú yián aijjó alok goríyaré honó hóbor faa nóza. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagi, hás gorí Mongdu toonot ar toonor atrafot asé dé Ruáingga ókkolottú fottíkkán farattú 50 zon manúic Mog bagir héçe kúli zaa foribóu dé ordar hían loiyaré lagatar ham gorát roiyé, maincóre tokolif duk diyar roiyé. Hás gorí Mongdur uttore 6 lombor Nemrer eriyar elakar mazé ze Ruáingga ókkol asé hítarar sáñte gorédde. Ar ek dinottú tin din fán lagatar ham gorá foré, zodi kúli giyé dé óile ekbaror mazé uáicca tirícca honó hána faní nodé. Ar ziín de híin e hottó hísafe baki manúic ókkol uáicca tirícca duk far ar lagatar duk gorá roiyé dé yiáno. MDN or report zana giyé, 15 tarikot dúllotiyaré tin din fán ze kúli ókkol takriban 50 zon Mog bagiye mojbur goríyaré ligiyé, hítarare fattór báñga der goromor mazé aró dhoilla bodhoilla ham ókkol gorát dé héçe bodda bodda gat kúra der Mog bagir din pus ókkol asé zaga híinot ar Mog bagi táke dé eriya zaga híinor mazé nize nize ere. Aró ziín ham goráibolla kúli manúic ókkol ligiyé, híinoré honó hána faní nodé dé nodé, thiañ foicá yó nodé, ar búka piyasa manúic ókkol endilla duk fadde, zendilla uggúa gulamor sáñte goré, binna 6 bazé lóti háñzoinna 6 bazé fán lagatar ham gorá taga foré. Ar ehón Mongdur uttore Mangala fara óite aró oinno oinno fara ókkolor mazé ziín 6 lombor Nemrer elakat asé, hítarare ordar diyé dé, fottí din 50 zon ek farattú manúic ókkol dibolla. Zodi nodé dé óile tarar sáñte Mog bagiye ki goré yián hétte buzíbo héen hoói gorom ordar dómkiyo diyé dé yián MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem Nazi Mog bagiye lagatar Arkanot, Mondu Busidongot aró oinno oinno toon ókkolor mazé Ruáingga ókkolore kotole am zulum gorát roiyé dé héttu basibólla kessú manúic Bangladecót aái failleyó ar kessú manúic ehón Bormát ódede asé. Ek zagattú ar ek zagar mazé híjrot gorí zulumottú basibólla kucíc gorát roiyé. Héndilla thaimor mazé Gawa elakattú takriban 11 zon foijjonto Rohingyar maiyafuain edde morotfuaindóre militari kaunsil hókumotor nebir fóuj ókkole giraftar goijjé. Hítara zeéñtte ek zagattú arek zagat zaibolla bóliyaré giyé, héen thaimor mazé ítarar muúntu foijjé, taráre giraftar goijjé. Ehón foijjonto hoçé raikké hoçé nigiyé hoói nofaré. MDN or report mutabek sairgúa maiyafua ar háñtzon morotfuain, ar hítarar bútore takriban 50 bosór foijjonto umor óiye dé héndilla tinzon asé, bakigín 30 bosór. Ar ehón foijjonto hítararé nigiyé dé noó híyano, edduror mazé taráre lamai diyaré giyégói, háñzi giyégói. Ar hítara sirif zulumottú basibálla bóliyaré hom az hom híkka zargói dé héçe Irawaddi elakattú taráre giraftar goijjé dé yíano MDN or report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Rohingya kemot asé dé Rohingya ókkol mayus ói ehón muúmikká Rohingya ókkolor hálot ki óibo dé yíanor uore ekkán afil goijjé dé muhajirin Rohingya kemottú. Afil yíanor mazé foila cúrut hoódde, añára eçé Bangladecór rifuji kemor mazé así dé, mogor 24 gónta añárár dil Arkanot nizor wotónot zaiyaré táke. Ar añáráttu nizor wotón, nizor górbari, nizor cánti honóttot nofoóra 24 gónta yad aái aái táke. Yárbaade añára nizor morzi loiyaré Bangladecót aiccí dé noó, añáráre kotole am zulum goríyaré decóttu niyalai diyé dé. Ar rifujir zindigir foittó din, foittí minite minite decór, nizor wotónor ar cúk cánti iínor yad aái aái táke. Aró monot uçé dé, añára así dé Bangladecór rifuji kemp, yían añárár zaga noó, yían añárár dec noó. Añára hoóñtte nizor wotónor mazé nizor hók loiyaré zai faijjúm, yíane añáráre 24 gónta perecanir mazé raikké. Tará aró 24 gónta báfat táke dé, insáf loi, nizor hók loi, hoóñtte nizor wotónot zai faijjúm dé. E hál yían hoóñtte óibo dé, endilla hótara hálotottú hoóñtte añára mehefús ói faijjúm dé. Ar añára nizor wotónot, nizor góror mazé, nizor decór hók loiyaré hoóñtte tái faijjúm dé, hoóñtte aram motto zindigi gorí faijjúm dé. Hén hoói muhajirin Rohingya kemot asé dé Rohingya ókkole duniyar muúntu afil gorédde, aijja 9 bosór foijjonto óigiyé goi, hoóñtte añára insáf faiyúm dé, insáfor intizaror mazé táikki, sobor gorí, boddac gorí, mogor ehón dilor mazé mayusi aizar goi dé, añára honóttot wafes zai nofaijjúm, ar añárár hálot endilla endilla fúrai zaibói goi dé, hén hoói dilor mazé mayusi aiyédde yíanolla hás gorí muhajirin Rohingya kemot asé dé Rohingya muhajirin ókkole dec duniyar intarnecenal komiunitir hañsé aros yían tuillé dé yían kemor report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Duniyar bodda kurt mujrimoré sáñza de dé ICC ttú goto 14 tarikor din ekkán elannama niyalaiyé. Elannama yíanor mazé hoódde ehón Rohingya ókkolóre kotole am jenosaid goijjé dé militari jeneral Min Aung Hlaing Bormár decór raza boinné sibil dheres loi, sibil dheres loi raza boniléyo honóttor mazé ICC kurtor ziyán mamela asé Rohingya ókkolór uore kotole am goijjé dé, yían honóttot hótom nóoibó. Ar ehón foijjonto ICC r zimmadar zibáye mamela yíanor uore DVB r mazé intarviu diyé, héçe hoiyé dé mutabek joldittú joldi warning bair óibo militari jeneral Min Aung Hlaing olla. Ar mamela yían ehón joj ókkolór átor mazé, zeduggún kes yíanor mazé baza asé dé Bormar militari hókumotor zimmadar ókkol asé, iín beggúnor nam list loi zibá ICC kurtor Rohingyar mokoddima yíanor zimmadar asé dé Karim Khan, híbaye mamelaré fail gorí tulí diyé dé yíano intarviur mazé hoiyé dé yían hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Rohingya kemottú kessú Rohingyar nojuwan ókkole hálor mazé masaitó za ziín nafoddoijjar hañsa loiyaré mojburor sáte solafira asan óibolla héndilla thaimor mazé ziín bodhar elakar mazé Bangladecór Coast Guard BGB ye main bum buwa goráiye dé asé, ze honó cómmusibot tarár hefazotolla héndilla main bumor mazé ziín masaitó za dé Rohingya ókkol asé hítara fori kiyór théng zargói, kiyór gaa zargói, endilla hálotor mazé lagatar wát roiyé. Goto hailla 16 tarikor dino endilla uggwá Rohingyar nojuwan zibá masaitó zar, endilla thaimor mazé main bumot foriyaré théng ekkán bari zohóm ói giyói ar jisimor mazé yó bari ezo hom óiye. Héndilla thaimor mazé fouron híbare military hospital asé dé éçe nigiyé, ar becá-becí kún ói giyé goi, kúnor zorurot óiye dé héndilla thaimot zodi lou no fade óile hálot bicí hótora óibo dé, yíanor yó MDN or report zana giyé. Héndilla BGB ye ziín main bum ókkol doriyar soror mazé garaiyé íinor no foribólla bóliyaré BGB r torfóttu lagatar híkka no zaibólla héndilla order ó diyat asé dé yíano BGB ye boyan diyé. Yar baade yó Ruáingga ókkol fori zagói. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.